Аван-и, тусӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлсан, эпир сӑмах татсаччӗ санпала. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр пиҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Ҫак йӗркесене шӑрҫаланӑ сӑвӑҫа, тен, эсир аса та илтӗр пуль. Вӑл пирӗн паянхи кӑларӑм. Юрий Сементер 1941 ҫулхи январӗн иккӗмӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Танӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Германире хӗсметре пулнӑ. Пӗр хушӑ комсомолӑн Ҫӗрпӳ районӗн комитетӗнче тата район хаҫачӗн редакцийӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш кӗнеке издательствинче тата чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхӗнче тӑрӑшнӑ. 31 ҫул ытла чӑваш ҫыравҫисен «Ялав» журналӗн тӗп редакторӗ пулнӑ. 30 ытла кӗнеке авторӗ. Унӑн хайлавӗсене тӗнчери вуншар чӗлхене куҫарнӑ. Юрий Сементер вырӑс, пушкӑрт, ҫармӑс, украинпа беларуҫ поэчӗсен сӑвви-поэмине чӑвашла янраттарнӑ. Тӗрлӗ ӑрури композиторсемпе пӗрле пилӗкҫӗре яхӑн юрӑ ҫырнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши, Нестер Янкас, Фатых Карим премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх поэчӗ, Красноармейски районӗн хисеплӗ ҫынни. Юрий Семенович, кӑларӑм пуҫламӑшӗнче сирӗн сӑвӑпа Филипп Миронович Лукин композитор ҫырнӑ чи паллӑ юрра аса илтӗмӗр. Унӑн ячӗ «Уҫланкӑри палан». Сементӗре чӑнах та нумайӑшӗ юрӑҫ поэт тесе йышӑнать. Кунпа ахӑртне килӗшмеллех пуль. Килӗшмелле ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн хамӑн пурнӑҫра нумай композиторпа ӗҫлесе нумай юрӑ ҫырмалла пулчӗ. Эсир нумай композиторпа ӗҫлентерӗр те вӗсен ячӗсене асӑнса хӑварӑр-ха. Юрать, юрать. Ну, композиторсем тесессӗн, паллах, хамӑн ентешпеле Филипп Лукинпала, унтан Григорий Хирбю композиторпа, Герман Лебедевпа, Федор Васильевпа, Тимофей Фандеевпа, Асламаспа тата ыттисемпе те, вӗсенчен кӗҫӗнрех ӑрури композиторсемпе те, Аршинов унта, Карлин унта, Эриванов унта, Юрий Жуков, Кудаков, вӗсемпе те ӗҫленӗ пуринпе те, вӗсем хушшинче лайӑх ӑнӑҫлӑ юрӑсем те пур, ӑнӑҫлах марри те тӗл пулать. Мӗн тӑвас тен? Тӗрлӗ ӑрури композиторсемпе ӗҫленӗ. Юрӑсен шучӗ пур-ши вара? Юрӑсен шучӗ 500 урлӑ каҫнӑ теме ҫирӗппӗнех пулать. Сементер юрӑҫ-поэт вӑл тен хӑй те композитор пек юрӑсем хайлама хӑтланса пӑхман-и? Хӑтланса пӑхнӑ пулнӑ ӑна ача чухне. Ача чухне чӑнах та пире химипе вӗрентекен учитель шкулта Константин Архипов «Ан хумхан ҫӑкалӑх, ан хумхан сирень» ятлӑ юрӑ ҫырнӑскер манпала манран сӑвӑсем ыйтма тытӑнчӗ. Вӑл хими вӗрентет, эпӗ ӗнтӗ шкула ҫӳрекен, шкулта вӗренекен сӑвӑ ҫырнине район хаҫатӗнче пичетленкелесе пынине курчӗ те вӑл. А эп ҫавӑн хыҫҫӑн хам та ҫырса пӑхам мар-ши тесе пӗр-икӗ юрӑ ҫапла ӗнерленӗччӗ купӑспа ӗнтӗ ҫавна каласа пӑхатӑп хам чиперех юрланнӑ пек туйӑнать те. Анчах кайран шутласа пӑхап та эпӗ ку ӗҫе вӗренмен, эпӗ ку ӗҫпе нимле хӑнӑху та ҫуккӑ ман, пӗлӳлӗх ҫуккӑ. Сӑввине ҫырнипе ҫырла хам тесе шутларӑм вара. Ҫапах та Сементер поэзи патне таврӑнар-ха. Сирӗн поэзи вӑл сирӗн сӑвӑсем. Унта лирика та пур, юрату лирики, гражданла сӑвӑсем, патриотла сӑвӑсем те. Историлле япаласем те пур. Калӑпӑр, Пӑртас поэмӑна пӗлетпӗр эпир лайӑх. Ҫапах та сире хӑш хӑшӗсем сире ҫывӑхрах хӑвӑра? Хӑш тема? Хам ҫырнӑ япаласем ӗнтӗ каласассӑн капла пурте хамӑн ачасем пек туйӑнаҫҫӗ те. Апла пулин те ҫав хушӑра хӑшӗ-пӗрисем уйрӑмах чуна ҫывӑх темле майлӑ пулса тухаҫҫӗ. Шӗнкӗрен ятлӑ баллада ҫыртӑм эпӗ. Ҫав баллада мана хама паянхи кун та питӗ пӑлхантарать, чуна пӑчӑртать. Ҫавна Белоруссири писательсен пултарулӑх ҫуртӗнче ҫыртӑм. Унта путевка илнӗччӗ те ӗнтӗ пӗр уйӑхлӑх. Ларатӑп ҫавӑнта вӑрманта, Минск хулинчен 30 ҫухрӑмра. Ҫавна ҫырса пӗтертӗм шӑпах. Уҫӑлса ҫӳренӗ чухне пӑхап та хырсен, ватӑ хырсен вуллисем ҫинче нимӗҫсен осколкисем лараҫҫӗ, тирӗнсе ларнӑ та ҫаплах лараҫҫӗ ҫавсем, йывӑҫҫисем чӑтаҫҫӗ. Ҫав Шӗнкӗрен ятлӑ балладӑна вара хамӑрӑн чӑваш. пурнӑҫӗнче, чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнче пулма пултарнӑ япаласене суйласа илсе ҫыхӑнтарса баллада ҫыртӑм та ҫав мана паянхи кун та шухӑшлаттарать. Пӳлсех каласа хӑварар-ха. Шӗнгрен тенине пирӗн куравҫӑсем тен пурте пӗлмеҫҫӗ те пуль, мӗншӗн тесен вӑл чӑваш чӗлхинче питӗ ытлах сарӑлман вӑл мӗн тени пулать? Тӗрӗс, тӗрӗс. Шӗнгрен вӑл пуля тени пулать. Пуля. Пуля Ашмарин словарӗнче те шӗнгрен тени пур вара. Шӗнгрен пуля тесе куҫать вырӑсла. Пурте ӑна чӑнах та пӗлмеҫҫӗ. Хамран ыйтакансем те пур хӑшӗ-пӗрисем. Ман пеккисем. Пур. Мӗншӗн тесен ӑна халӑх чӗлхинче ытлашши каласах каймасть шӗнгрен. А чӗлхепе ятарласа интересленсе ӗҫлекенсем пӗлеҫҫӗ шӗнгрене. Енчен те ку баллада сирӗн чуна питӗ ҫакнашкал ҫавӑрса витӗр тухнӑ пулсан, эппин кӗскен те пулин каласа хӑварар, мӗн ҫинчен ку баллада вӑл? Мӗншӗн ку баллада вӑрҫӑ ҫинчен. Чӑваш Шупашкарта пурӑннӑ чӑваш ҫемйи ӗнтӗ. Упӑшки ӗҫлет заводра, унӑн мӑшӑрӗ те чӑваш хӗрарӑмӗ ӗҫлет. Патронсем кӑларакан заводра. Упӑшкине вӑрҫа илсе каяҫҫӗ, вӗсен ывӑлне те вара вӑрҫа илеҫҫӗ. Вӑтам пӗлӳ илет те вӑл вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Сталинград патне лекет. Сталинград патӗнче ӗнтӗ унта 42-мӗш ҫулта ҫав тери хаяр ҫапӑҫусем. Ҫавӑнта лекет вара пирӗн чӑваш ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Саватер ятлӑ ача. Ҫавсем Сталинградри пӗр ҫуртӑн аялти хутӗнче тӗттӗм каҫхине нимӗҫ салтакӗпе Ганс ятлӑскерпе тытӑҫса ӳкеҫҫӗ. Ҫапӑҫаҫҫӗ, ҫапӑҫаҫҫӗ, иккӗн анчах. Автомачӗсем иккӗшӗн те вӗҫерсе ӳкеҫҫӗ, аллисенчен тухса ӳкеҫҫӗ. Юлашкинчен вара вӑйӗсем пӗтсе ҫитсессӗн ҫаксем ҫапах та иккӗшӗ тӑшман пулнине аса илеҫҫӗ те юнашар выртакан автомачӗсене алла илеҫҫӗ. Анчах автомачӗсем ылмашӑннӑ иккен. Саватер автомачӗ Ганс ҫумӗнче выртать, Ганс автомачӗ пирӗн Саватер аллине пырса лекет. Иккӗш те пӗр-пӗрне переҫҫӗ, иккӗш те вилеҫҫӗ. Мӗн пулса иртнӗ? Ҫакӑнта Ганс аллине лекнӗ Саватер автомачӗн авӑрланнӑ пулнӑ Саватер амӑшӗ тунӑ патронпа. Мухтатӑп тесе калама лайӑх мар, анчах та кӑмӑла темле тивӗҫтерекен туйӑм пур пек туйӑнать ҫав палатӑна ҫырнинче. Нумай пулмасть Тӑван Атӑл журналта пичетленсе тухрӗҫ 2019 ҫулхи иккӗмӗш номерте пичетленсе тухрӗ ҫӗнӗ сӑвӑсен ярӑмӗ. Шӑпах унта эсир ҫырса кӑтартатӑр. Мамай Сӑртламӗ. Чӑваш ҫапла Мамай Сӑртламӗ. Сӑртламӗ вӑл ӗнтӗ вырӑсла куҫарсан Мамай ҫав курганӗ текен пулать-ха ҫапла. Эсир унта ҫак Сӑртланра пуҫтарнӑ пӗр ҫыхха чӑваш поэчӗсене, шел пулин те вӗсем пурте вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ поэтсем. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Пӑхса тухатӑн та, унччен эпир вӑрҫӑра пуҫ хунӑ икӗ-виҫӗ, тен, тӑватӑ чӑваш поэтне питӗ лайӑх пӗлеттӗмӗрччӗ пулсан, кунта вӗсем вуншар. Вӗсем чӑнах та 35 ҫын тупса палӑртнӑ эсир. Вӗсем, паллах, историлле пулӑмсем, вӗсем пурте чӑн пулнӑ, вӗсен биографийӗсем паллӑ. Ӑҫтан тупнӑ вӗсене эсир? Чылайӑшӗ, ну, иккӗ-виҫҫӗ анчах мар, пӗр вуннӑшӗ, вуниккӗшӗ унта Владимир Бараев, Илья Думилин, вӗсем Кӗҫтук Кольцов, питӗ паллӑ ҫынсем, вӗсем паттӑрла ҫапӑҫса вилнӗ. Хӑшӗ-пӗрисене пирӗн унта шӑписем паллӑ мар пулнӑ. Халь ӗнтӗ самана сывлӑшӗ кӑштах ирӗкленчӗ вӑл енӗпе. Эпир вӗсен пысӑк айӑп тӑван ҫӗршыв умӗнче ҫуккине кура вӗсене халь вӑл ҫынсене пирӗн хӑй чыслӑ ятне каялла тавӑрса памалла тесе шухӑш турӑмӑр ӗнтӗ. Ҫапла майпа 35 поэт пирӗн талантлӑ сӑвӑҫсем, питӗ вӑйлӑ ҫынсем. Ҫавсен ячӗсене кашнине уйрӑммӑн хисепе хурса, уйрӑммӑн сӑвӑсем ҫырса ҫавӑн пек ярӑм тӑвас тесе шутларӑмӑр. Палӑртса парар-ха, кунта сӑвӑҫсем кӗнӗ, поэтсем. Кунта сӑвӑҫсем. Кунта вӗт прозаиксем те пулнӑ паллах пирки. Ман шутпала прозаиксем пирки те шухӑшламалла пирӗн тесе шутлатӑп эпӗ. Е йышпа пухӑнса, пӗри пӗр прозаик ҫинчен, тепри теприн ҫинчен, тепри хамӑрӑн писательсен вӑрҫӑри паттӑрлӑхӗ ҫинчен. Халь ӗнтӗ Петӗр Хусанкайӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен те, Ухсайӑн пысӑк ӗҫӗ ҫинчен те, е Александр Алга вӑрҫӑн пӗрремӗш. Пӗрремӗш кунне чикӗ хӗрринче кӗтсе илнӗ нимӗҫ самолечӗсем ҫине пӑшалпа пеме хӑтланнӑ юлташсем ҫинчен пирӗн ҫырмаллах тесе шутлатӑп ӑна тӗрлӗ енӗпеле тӗрлӗ майпа вӗсен паттӑрлӑхне, вӗсен хӑюлӑхне кӑтартса пама тӑрӑшмалла пирӗн. Ыйту писательсен пухӑвӗнче вӑл тӗрӗс ҫӗкленчӗ. Вӑл ыйтӑва пирӗн кун йӗркин малти ретнех кӑларса тӑратмалла. Кӑлармалла та пурнӑҫламалла та. Пурнӑҫламалла. Юрий Семенович, халӗ анӑҫран тухӑҫалла каяр-ха. Юрать. Эсир ҫырнӑ сӑвӑсен пӗр ярӑмӗ рубаи текен жанрпа ҫырнисем, тӑватшар йӗркен ҫырнисем питӗ паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Уйрӑм кӗнекен те вӗсем пӗрре мар пичетленсе тухнӑ. Вӗсене чӑвашларан вырӑсла та куҫарнисене пӗлетпӗр эпир. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫак жанра хӑй вӑхӑтӗнче питӗ вӑйлӑ аталантарнӑ перс тӗпчевҫи ӑсчах теме пулать пуль Амар Хаям текенне аталантарнӑ. Эсир ӑҫтан вара ҫак тухӑҫ еннелле сулӑннӑ? Тухӑҫ еннелле сулӑнма тиврӗ ирӗксӗррех, мӗншӗн тесессӗн Омар Хаямӑн кӗнекисемпе эпӗ паллашрӑм та, унӑн ӗнтӗ еткерлӗхӗ ҫав тери пысӑках мар. Вӑл Вӑл ытларах тӗпчевҫӗ, ӑсчах, математик Вӑл ӑсчах, тӗпчевҫӗ, вӑл тухтӑр та, вӑл пур енӗпе нумай енлӗ ӑслӑ ҫын пулнӑ. Патшасем ҫумӗнче ӗҫленӗ, шахсем ҫумӗнче, султансем ҫумӗнче, хӑйсен тухӑҫӗнчи пуҫлӑхсем умӗнче ӗҫленӗ, вӗсене пулӑшса пынӑ вӑл. Сергей Есенинӑн «Персидские мотивы», персик кӗввисем текен ярӑм пур. Ҫавӑнта ҫырать вӑл «Никогда я не был в Хорасане» тет. Ага, Хорасан. Пирӗн Элӗк районӗнче Тури Хурасан тата Анатри Хурасан. Ҫавӑнта Хурасан ҫумӗнче Иран ҫӗршывӗнче халь Исфаган текен пысӑк хула пур. Иккӗшӗнче те ҫавсенче Омар Хаям ӗҫленӗ. Хорасанӗнче ӗҫленӗ, Исфаганӗнче те ӗҫленӗ. Яваплӑ вырӑнсенче пулнӑ. Астроном пулнӑ, ҫӳлти лару-тӑрӑва тӗпчесе тӑракан, ҫутҫанталӑк енӗпе те пысӑк пӗлӳллӗ ҫын пулнӑ. Ҫӑлтӑр тӗпчекен пулнӑ. Ара, ку чӑвашсемпе те ҫыхӑннӑ-ҫке те. Пирӗн Хурасанпала Испухана ахальтен паман. Хам та поэма ҫыртӑм. 100 рубаирен тӑрать вӑл. Омар Хаям Чӑваш Республикине килсе курни ҫинчен. Ҫав поэма халь пичетленмен-ха. Калап курман ку, вуламан пек япала. Хальлӗхе пичетленмен. Анчах та вырӑсла куҫараканӗ халь ӗҫлет. Чӑвашсене те пичетлетпӗр, вырӑссене те пичетлетпӗр. Ҫак рубаи теми мана вӑл хӑйне хӑйӗн формипе те, шухӑш дисциплинипе те, поэзи дисциплинипе ҫав тери кӑткӑсӑна ҫырмашкӑн. Апла пулин те пӗрре ун ытамне лексессӗн унтан хӑтӑлма йывӑр. Атьӑр-ха поэзи саманчӗ тӑвап апла пулсан. Хӑй килне пырса пӑхрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Мӑрьере тӗтӗм ҫук, канӑкра ҫутӑ ҫук. Хулана ларса карӗ тет амӑшӗн чунӗ каҫхине вагонра вырӑнсем пушӑ чух. Ачисем патне ҫитрӗ тет амӑшӗн чунӗ, итлесе ларчӗ тет пӗр кана. Итлесе тӑчӗ тет пӗр кана алӑкран. Куҫҫульпех йӗрсе ячӗ тет амӑшӗн чунӗ. Ҫак килте ун чӗлхи, ун сӑмахӗ ҫукран. Кунта мана каллех ҫак шухӑша ячӗ. Амӑшӗ хулана пынӑ, алӑка ҫумне хӑлхине перӗнтерсе тул енчен итлесе тӑрать. Тӗрӗсех килтӗм-ши, хам ачасем патнех лекрӗм-ши, вӗсен сасси пур-ши тесе. Анчах та шалта калаҫакансем урӑх чӗлхесемпе калаҫаҫҫӗ. Ӑҫта кайса кӗчӗ-ши вара, тет ман чӗлхе. Эп вӗсене, ах, ачасене мӗнле пӗчӗкрен пысӑк тӑвам-ши тесе шухӑшларӑм-ҫке, тӑрӑшрӑм-ҫке тесе шухӑшласа ҫӳрет те. Ун чӗлхи шалта ҫук иккен. Кунта ӗнтӗ амӑшӗн шухӑшӗ вӑл Юрий Сементер шухӑшӗпех пӗр килет пуль-ха. Малалла аталантарса кайсан ҫак шухӑша мӗн каланӑ пултӑр часах тӑван чӗлхе шӑпи пирки? Тӑван чӗлхе шӑпи пирки ӗнтӗ ҫавӑн патне эпӗ ҫынсене шухӑша ярасшӑн пулнӑ, шухӑшлаттарса пӑхасшӑн пултӑм. Ҫыннисем илеҫ те пӑхап та эпӗ вӗсен куҫӗсенче куҫҫуль капланса килет пулмалла. Ах, тет пӗри калать, ку ман пурнӑҫ шӑпипе те питӗ пӗр килет, тет. Хулана куҫса кайрӑмӑр та ӗнтӗ чӑвашла сахалтарах калаҫакан пултӑмӑр, тет, ун пек, кун пек, тет. Ҫавӑн пек ҫынсем кулянаҫҫӗ, чӑваш чӗлхемӗре хисеплеҫҫӗ, анчах та самани пирӗн хамӑр чӗлхемӗрпе туллин калаҫма, унпа туллин усӑ курма. Ӗҫ хучӗсем, сӑмахран, халӗ пӗр чӑвашла ҫырмастпӑр, компьютер килчӗ, ун пек, кун пек документсене ытти чӗлхесемпеле ҫыратпӑр, хатӗрлетпӗр темелле. Ҫавӑнпа та темле пулсассӑн та ман шутпала хамӑрӑн тӑван чӗлхене, хамӑрӑн атте-аннесен, вӗсен несӗлӗсен, хамӑр несӗлсен йӑли-йӗркине. Манас марччӗ тесе асилтерсех тӑрасшӑн эпӗ, ҫав пурнӑҫа тытса пырасчӗ. Юрий Семенович, эсир 30 ҫул ытла «Ялав» журналӑн тӗп редакторӗ пулнӑ. Шел пулин те, ҫак журнал паян вӑл ҫуккӑ. Пирӗн паян чӑваш ҫыравҫисем валли хӑйсен хайлавӗсене пичетлеме тӗпрен илсен «Тӑван Атӑл» журнал пулӑшса пырать, унта вӗсем пичетленеҫҫӗ. Ахӑртнех ку вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫухату та пулчӗ пуль-ха ӗнтӗ, те ҫав тен вӑл хальлӗхе паян кун тӗлне литература журналӗ пӗрре пулни ҫырлахтарать те. Мӗн шутлатӑр кун пирки? «Ялав» журнал тухма пӑрахнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ эпӗ йывӑр чирленӗ пирки редактор пулса ӗҫлемен шӑп ҫав вӑхӑтра. Икӗ журналне пӗрлештерес, пӗр алла парас тесе ун чухне йышӑну тухрӗ. Ялава ун чухне ӗнтӗ пӗрлештерес те укҫа-тенкӗ перекетлес тенӗ юхӑм пыратчӗ. Ҫапла, ҫапла. Ялава ятарласа хӑйне уйрӑммӑн хупас тесе кӑларнӑ йышӑну туман нихӑш инстанци те. Анчах та ялав хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ тунӑ. 1924 ҫулта Сунтал ятпала тухма тытӑннӑскер 2005-мӗш, улттӑмӗш ҫулччен ҫапла тухса пычӗ вӑл. Тепӗр журналпа пӗрлешсе тенӗ пек. Ун страницисенче питӗ чӑваш литературишӗн паллӑ произведенисем, пысӑк хайлавсем, Салампи повеҫ те унта ӗмӗр сакки сарлака тӑршшӗпех ялавра пичетленсе пынӑ. Манӑн та танлаштарас килет, Раҫҫей шайӗнче роман газета тухса пырать. Ҫавнашкал ҫапла, ҫавӑн пек япаласем пичетленсе пынӑ. Унта хӑйӗн ӗҫне вӑл тунӑ тесе калас килет. Ялав журнал халӑхпа ӗҫленӗ, ахальтен мар ӑна 50 ҫул тултарнӑ чухне 1974 ҫулта Хисеп палли ятлӑ орден памалла тунӑ. Эсир паян асӑннӑ ҫыравҫӑсем те хӑйсен пӗрремӗш ӗҫӗсене унта Ҫапла. Ҫав шутра Юрий Сементер те, эп пӗлнӗ тӑрӑх, 17 ҫулта чухне пӗрремӗш сӑввине Чӑрӑш ятлӑскере Чӑрӑш ятлӑ сӑвва Ялав журналта пичетленӗ. Паян астӑватри ҫак сӑвва? Паян кӑштах астума тивӗҫлӗ ӑна. Ҫав пӗрремӗш сӑвва час-часах илме тивет те. Ешӗл чӑрӑш шӗвӗр тӑррипе кармашать ҫӳле хӗвел енне. Ҫуркуннен сип-симӗс тумӗпе вӑл ҫулла, хӗлле е кӗркунне улӑштармӗ чӑрӑш ҫак тесе. Ма тесен вӑл симӗс тумпалах ӗмӗр-ӗмӗр ларӑп эп тесе панӑ-мӗн ҫурхи куна сӑмах. Ҫӗрӗм-шывӑм, ман та сан умра пулаясчӗ паттӑр. Чӑрӑш пек. Пурнӑҫра пӗр панӑ сӑмаха тытаясчӗ ӗмӗр тӑршшӗпе, тенӗ тесе каланӑ та унта. Георгий Андреевич журнал редакторне ҫав шухӑш килӗшнӗ пулмалла. Тӑван ҫӗршыва пӗрре панӑ сӑмаха тытаясчӗ ӗмӗр тӑршшӗпе тени, чӑрӑш тӗслӗхӗ урлӑ ҫавна кӑтартса пани. Вӑл вара пичетленсе тухрӗ те ман ҫинче хамӑн юлташсем кӑшт кулкаласа, тӑрӑхласа, ак вӑл чӑрӑш авторӗ пырать тесе шӳтлекелетчӗҫ. Паян вара 78 ҫулхи Юрий Сементер 17 ҫулхи сӑвӑпа ун шухӑшӗпе килӗшет-и? Килӗшет. Килӗшет. Ман шутпа, ҫакӑнта паян эпӗ каланӑ вӑхӑтра ҫитни те, тӑвӑр сехет валли ҫакӑнта пирӗн студире пулмалла тесе калани те, каланӑ чух калани те мана ҫав сӑмаха вӑхӑтра тытма хистерӗ. Ытлашши ҫамрӑк йӗкӗт мар пулин те халь ӗнтӗ вӑхӑтра ҫитрӗм. Хам шухӑшланӑ шухӑшсене кунта йӗркеллӗ тӑрӑшса каласа ларатӑп тенӗ пек пурнӑҫра та, ытти ӗҫре те Ялав редакторӗ пулнӑ чухне те, ҫырав ӗҫӗнче те хамӑн поэзи ӗҫне тунӑ чухне ҫав шухӑша асран кӑлармастӑп. Эсир чӑваш театрӗсем валли нумай пьесӑсем куҫарнӑ. Вӗсем халӗ паян сцена ҫинче пынине шел пулин те астумастӑп, анчах та ҫак ӗҫе ҫӗнетсе е хӑвӑр чӑваш пьесисем тата та ытларах килнине шута илсе тен хӑвӑр ҫӗнӗ пьесӑсем ҫырас шухӑшсем ҫук-и? Кашнинчех ыйтаҫҫӗ ун пирки театрсенчи режиссерсем. Эс куҫарас енӗпеле пире питӗ пулӑшса пытӑн теҫҫӗ. Халь те пыраҫҫӗ унта, сӑмахран, хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки текен камит пырать питӗ халӑх юратса ҫӳрет теҫҫӗ вӑл спектакле. Унччен куҫарнӑччӗ Шанель пике, унччен куҫарнӑччӗ тата ытти камитсене те, драмӑсем те пулнӑ унта, ытти жанрпа ҫырнӑ пьесӑсем те куҫарнӑ, чӑнах та нумай куҫарнӑ, 20 ытла. Анчах та. Хамӑн пӗтӗм чун-чӗре туртӑмӗ Александр Николаевич поэзире. Ҫак баллада жанрӗ ӑнсӑртран пурнӑҫра мӗн те пулин пулса тухас туртӑмсем мана канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫав енӗле эпӗ хам та сисетӗп. Ан тив, чуна пӑчӑртаса илекен самант мӗнле те пулин тытса илес килет ҫав пурнӑҫ пулӑмӗнче. Ҫав сӑнарсем вара витӗмлӗрех пулса тухаҫҫӗ. Енчен те ҫынна пӑлхантаракан, шухӑша яракан сӑнарсем е вӑхӑтлӑх сӑнлӑхсем ҫавӑн пек тытса илме пултаратӑп пулсассӑн. Эппин сире тӗрӗс ҫулран пӑрса ярар мар, хӑвӑр ӗҫпех, поэзирех уйӑхмалла пултӑр малашне те. Вара эпӗ мӗнле лӑплантӑм вӑл ӗҫпеле. Петр Петрович та чӑваш театрне ҫырса парап-ха, ҫырса парап-ха, ҫырса парап-ха тесе виҫ хут каланӑ тет, пьеса ҫырса парап-ха Петр Петрович Хусанкай пирки Хусанкай пирки калатӑп. Анчах та Петр Петрович ҫам ӗнтӗ иртерех ҫырса паратчӗ те пулӗ. 1970 ҫулта пирӗнтен уйрӑлса карӗ те май килмерӗ ун хӑйӗн сӑмахне ҫапла пурнӑҫласа театра савӑнтармашкӑн. Эсир хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ ҫыравҫӑсемпе, чӑваш халӑх поэчӗсемпе, писателӗсемпе тата ыттисемпе те питӗ ҫывӑх пулнӑ тесе калама пулать. Александр Алка, Петр Хусанкай ятне аса илтӗмӗр паян, Алексей Талвира аса илтӗмӗр тата ыттисене те. Ун чухне вӗсем сире вӗрентсе каланисем те пулнӑ ахӑртнех. Эсир ун чухне сӳтсе явнӑ писательсен пӗрлешӗвӗн ларӑвӗсенче питӗ хивре сӳтсе явнисене каласа кӑтартни илтнӗ эп сиртен. Ҫӗнӗ хайлавсене сӳтсе явни пирки сӑмах пырать ӗнтӗ паллах. Паян кун вара ҫакнашкал аслисем ҫамрӑксене парса пыракан шкул текенни пур-и вӑл? Ҫамрӑк ӑрӑва пирӗн хамӑрӑн пӗлӳлӗхе, тавракурӑма та хамӑрӑн ӗҫ ӗҫри хӑнӑхӑва вӗсене ҫамрӑк ӑрӑва парса хӑвармалла-ха та. Анчах ӗлӗкхи пекех туса пыраймастпӑр. Ӗлӗк 1969 ҫулта, сӑмахран, Петр Петрович Хусанкай ҫамрӑк поэтсен, ҫамрӑк ҫыравҫӑсен канашлӑвӗнче сӑмах тухса каларӗ те ҫамрӑк чӑваш поэчӗсене каланӑ сӑмах питӗ вӑйлӑ каларӗ. Ҫавна халь эпир алла илсе вуласа пӑхас пулсассӑн унта чӑваш поэчӗсен, ҫамрӑк чӑваш поэчӗсен мӗнрен пуҫламалла, мӗнле тумалла хӑйсен ӗҫне, мӗнле тӑван халӑх умӗнчи парӑма татас тесессӗн мӗнле пирӗн хамӑрӑн ӑсталӑха туптаса пымалла ҫавӑн ҫинчен каларӗ вӑл. Вӑл сӑмахсем хӑйӗн ҫивӗчлӗхне ҫухатман паян та. Ҫивӗчлӗхне нихҫан та ҫухатмӗ тесе эп ӑна ҫирӗп шанса тӑратӑп. Вӑл каларӗ, Виктор Гюго, французсен чаплӑ писателӗ, халӑхсене вӗсен поэзисене кура хак параҫҫӗ тесе каларӗ. Ҫав мана питӗ шухӑша ячӗ. Енчен те эпир чӑваш поэчӗсем ытти халӑхсен поэчӗсем хушшинче хамӑрӑн пӗлтерӗше тивӗҫлӗ шайра тытма пултарайма пулса тытма пултарайми пулсассӑн вӑл вӗт халӗ пирӗншӗн питӗ чӑн-чӑн трагеди патне илсе пыма пултарать. Чӗлхемӗр умӗнче те, халӑхӑмӑр умӗнче те, тӑван культура умӗнче те. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксемпе яланах ӗҫлемелле, вӗсене хавхалантармалла. Пулӑшмалла. Петр Хусанкая паян пӗрре мар аса илтӗмӗр. Вӑл ҫак иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулсенче ҫырма пуҫланӑ чӑваш ҫыравҫисене пурне те тенӗ пекех вӑл пил-пехил параканӗ пулнӑ пулмалла. Нумайӑшӗ аса илеҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Сире те ҫав шутра. Мана ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ чухне хӑш енчисем пулатӑн тесе ыйтрӗ манран. Эп калап Шетмӗ хӗрринчен. Шетмӗ хухса пырать пуль-ха та ӗнтӗ. Анчах та эсӗ хӑвӑн пултарулӑхна типме ан пар, тесе мана пил пачӗ. Ӗҫле, шетме ан типтӗр терӗ. Шетме те ан типтӗр, эс те сан пултарулӑх та ан чактӑр, ан хухтӑр, малалла атланса пытӑр терӗ. Юрий Семенович, эсир хӑвӑр сӑвӑ ҫырнисӗр пуҫне ҫак хӑй вӑхӑтӗнче сӑвӑҫсен пурнӑҫне, кун-ҫулне питӗ лайӑх пӗлетӗр. Чӑннипе каласан, ку енӗпе эсир паянхи куншӑн хӑйне евӗрлӗ энциклопеди тесен те ытлашши пулмасть пуль ахӑртнех. Ӑҫтан ҫак пӗлӳ вӑл хӑйсемпе хутшӑннипе ҫыхӑннӑ е ятарласа тӗпченӗ-и? Паллах, ҫамрӑк редактор ӗнтӗ Сементер ялавра ӗҫлеме тытӑннӑ чухне. Ҫав шутрах, ҫав вӑхӑтрах парти организацийӗн секретарӗ, Хӑйсем шӑллӗ тесе шутлатчӗҫ пулмалла мана Александр Алка, Ухсай Яковӗ, Александр Кӑлкан, ытти поэтсем. Илпек Микулайӗ те уйрӑмах вара питӗ хисеплесе пухӑнса ларатчӗҫ. Пухӑнса пухӑнасси, уяв тӑвасси, пӗчӗк уяв, пысӑк уявсем те пулнӑ, Ҫӗнтерӳ кунӗ пулать-и унта. Кайран вӗт пухӑнса калаҫса лараҫҫӗ. Вӗсем ытларахӑшӗ вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсем. Вӑрҫа хутшӑннисем уйрӑмах вара вӑрҫӑрисене аса илме тытӑнаҫҫӗ. Ытти. Вӑхӑтсене аса илеҫҫӗ те пӗр-пӗрин хушшинче калаҫаҫҫӗ. Аслӑ юлташсемӗр больница выртаҫҫӗ-и, кайса ҫӳреттӗмӗрччӗ пӗр-пӗрин патне. Пӗлтерсе тӑраттӑмӑрччӗ. Пирӗн ҫав-ҫав ҫыравҫӑ хальхи вӑхӑтра концертерех туять хӑйне, калаҫса илер-ха унпала тесе. Мӗнле те пулин салтакпа саламламалла-и унта, пулӑшмалла-и унта. Ҫавӑн пек ҫыхӑнусене профсоюз комитечӗ те, парти бюровӗ те ҫав енӗпе ӗҫлетчӗҫ ҫине тӑрсах. Юрий Семенович, эсир ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ регионсенче, республикӑсенче тата чикӗ леш енчи ҫыравҫӑсемпе те туслӑ ҫыхӑнусем питӗ ҫирӗп пулнӑ. Паян кун ҫаксене епле те пулин тытса тӑмашкӑн, аталантармашкӑн майсем пур-и сирӗн? Вӑл вӑхӑтра чӑнах та ытти тӑванла халӑхсен литературисемпе ҫыхӑну тытасси пирӗн малти вырӑнта тӑратчӗ. Уйрӑмах Николай Степанович Дедушкин председатель чухне, вӑл 11 ҫул ӗҫлерӗ председательте, хӑй те Раҫҫей ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн секретарӗнче тӑнӑ тӑршшӗпех вӑл. Ун чухне туслӑх, туслӑ ҫыхӑнусене атлантарса пырас тесе питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Кашни республиках тутар литературин кунӗсем кунта пирӗн патра ирттерчӗҫ. Кайран эпир вӗсем патне каяттӑмӑрччӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхне кайса кайнӑ, унта ирттернӗ вӑйлӑ уявсем. Украинӑна эпӗ темиҫе те хутчен те ҫитнӗ. Кӑштах халь самани те улшӑнчӗ пирӗн, самана тетпӗр те. Самана вӑл енӗпе халь пире Украина вӑл ҫыхӑнусем ытла ӗлӗкхи пекех мар. Поэтсем хушшинче эпир пӗр-пӗринпе калаҫса илетпӗр тепӗр чухне. Беларусь час-часах пирӗн пата пире халь хӑй патне чӗне пуҫларӗ. Сӑмахран, ак Валерий Тургай унта пирӗн кайса килчӗ. Мана та статья ҫыртарчӗҫ. Икӗ литература хушшинчи ҫыхӑнусем мӗнле йӗркеленсе пынӑ, паянхи куна мӗнле ҫитнӗ, халӗ мӗнле шайра пырать ҫав ӗҫ. Ҫавӑн ҫинчен эпӗ хамӑн шухӑш-кӑмӑла вӗсен кӑҫал тухнӑ пысӑк кӗнекинче, туслӑх кӗнекинче хам шухӑш-кӑмӑла пӗлтертӗм. Эппин, ҫак ҫыхӑнусем вӗсем тӗрлӗрен пулсан та малалла аталанса пыраҫҫӗ. Аталанаҫҫӗ, куҫару ӗҫӗ те малалла аталанса пырать. Эпӗ, сӑмахран, тӑванла Тутар Республикинчи поэзи антологине куҫарса уйрӑм кӗнекен кӑлартӑм. Хӑйсем те ку ӗҫе питӗ хисеплесе хутшӑнчӗҫ. Мӗнле сӑвӑсем кӗртессине вӗсен правлени председателӗ питӗ хутшӑнчӗ вӑл ӗҫе. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе хальхи тапхӑрта та пирӗн туса пымаллах. Хӑй вӑхӑтӗнче эсир парти ӗҫӗнче те пулнӑ. Унтан Шупашкар хулин депутатӗнче те пулнӑ. Паян шутлатӑр сӑвӑҫсем, ытти пултарулӑх ҫыннисем вӗсем влаҫран тен аяккарах тӑмалла, хутшӑнсах каймалла мар пуль тӳре-шара ӗҫӗпе. Шухӑшлатӑп эпӗ ку ыйтупала. Шухӑшлатӑп, шухӑшлаттарать мӗншӗн тесессӗн. Ытти кӳршӗллӗ республикӑсемпе танлаштарсассӑн пирӗн Тутарта, сӑмахран, 3-4 е ытларах та писатель кашни созыврах Аслӑ Канаш депутачӗ. Союз председателӗ кирек хӑш вӑхӑтра та депутат. Пирӗн те тахҫан ҫапла пулнӑ. Халӑх ҫапла пулнӑ. Халӑх ҫыравҫисем, паллӑраххисем Тутарстанра депутатра тӑраҫҫӗ. Ытти енӗпеле паллӑ вырӑнсенче вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн, эп пӑхап та халь, литература ҫыннисем, культура ҫыннисем, искусство ҫыннисем. Журналистсем те ҫавӑн Журналистсем те. Никамах та ҫук пирӗн Аслӑ Канашра. Мӗне пӗлтерет вӑл? Апла пулсан пирӗн шухӑш, пирӗн шухӑш Аслӑ Канашри е ытти ертӳлӗх тытӑмӗнчи ҫынсем хушшинче ытла хисепрех мар эпир. Писательсен союзӗ те халь патшалӑх бюджетӗнче тӑмасть. Пире патшалӑхран уйӑрнӑ пекех туйӑнать тепӗр чухне ҫапла шутласа пӑхатӑн та. Эсир пӗр вӑхӑт Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ҫак тӗрмере ларакансене, айӑпланисене ирӗке кӑларас енӗпе, каҫарас енӗпе хӑйне евӗрлӗ ҫак ушкӑнра тӑнӑ. Ӗҫленӗ. Ӗҫленӗ. Ҫав хушӑра вара кама та пулин каҫарчӗҫ. Он нумайӑшне каҫарнӑ. Пӗр ача, сӑмахран, ӗнтӗ пӗчӗк ача. Ялти кӗтӳрен кӗтӳҫӗсем курман хушӑра, курман хушӑра Ҫӗрпӳ пасарне сутма кайма ҫавӑтса кайнӑ ӗне. Кӗтӳрен ӗне. Кӗтӳрен ӗне. Кӗтӳҫ канма выртнӑ-и унта, мӗскер тӑвать, тапӑрта пулнӑ-и кӗтӗвӗ, ҫав вӑхӑтра ҫавӑтса кайнӑ. Сутнӑ. А ҫав ачана кайран калаҫса пӑхрӗҫ, мӗн турӗҫ те ӑна ӗнтӗ мӗнле, мӗн тумалла ӑна? Ларнӑ вӑл кӑштах иртерех ирӗке кӑлармалли пирӗн ыйтӑва патшалӑх инстанцийӗсем тивӗҫтерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ алӑ пусрӗ. Йӑнӑшнӑ ку ача, йӑнӑш тунӑ ку ача халь вӑл ӑнланса илнӗ хӑйӗн йӑнӑшне тесе. 11 ҫул ӗҫлерӗм ҫав комиссире эпӗ. Вара ҫав комисси ӗҫӗ кашни уйӑхра пӗрре пухӑна-пухӑна эпир пӑхса тухаттӑмӑрччӗ. Заявлени ҫыраканӗсем ҫав ирӗксӗр хӑварнӑ ҫынсем ӗнтӗ. Хӑйсен хӑйсене кӑшт ирӗктерех иртерех кӑларма ыйтса ҫыратчӗҫ ыйту хуҫисем. Енчен те айӑпӗ ытла пысӑках пулмасан, ҫынна вӗлермен пулсан калӑпӑр. Енчен те ҫын вӗлернипе ҫыхӑннӑ пулсассӑн, унта концертерех ыйтӑва ниепле те татса пама е ҫак наркотиксем енӗпе ҫын суту-илӳ туса суту-илӳ туса ӗнтӗ. Вӑл, паллах, питӗ хӑрушла пысӑк ҫылӑх Хӑрушла пысӑк ҫылӑх тунӑ. Ун пеккисем пӗлешлеме, вӗсене айӑпне каҫарма йывӑрччӗ питӗ. Ӗҫленӗ? Самани ҫапла пулнӑ паллах. Эсир те ытти нумай сӑвӑҫ пекех парти ҫинчен, Ленин ҫинчен сӑвӑсем чылай хайланӑ. Паян вӗсем мӗнлерех хаклатӑр? Ну, парти ҫинчен, комсомол ҫинчен пурте пӗр ҫырнӑ, мӗншӗн тесессӗн ман юлташа, юлташа мар, ентеше Нестер Янкас поэта Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес ыйтупала сахал ҫырать тесе такӑшӗ ҫырса янӑ та ҫӳле. Ӑна айӑпласа, вӑрҫӑ умӗнхи тапхӑрта айӑпласа яраҫҫӗ Ҫӗпӗре. Нестер Янкас. Талантлӑ поэт. Чапаев ҫинчен мӗнле вӑйлӑ сӑвӑ ҫырнӑ. Ытти сӑввисем те пур. Ҫав хушӑрах ун ҫинчен патриотла юхӑмран пӑрӑнса тӑрать тесе Ҫӗпӗре ямалла тунӑ, тӑваҫҫӗ. Унтах вӑл пуҫне хурать, унтах пӗтет. Ҫавӑн пек эпир 32-ри талантлӑ поэта ҫухатрӑмӑр. Ҫавӑнпа та кашнинех ҫырма хистенӗ социализмла реализм тапхӑрӗ ӗнтӗ вӑл унта пурнӑҫа революци аталанура кӑтартас тесе партилӗх, халӑхлӑх традицийӗсене ҫӳле кӑларса пырас тесе тӑрӑшмалла пулнӑ-ха та пирӗн. Ҫапах та пирӗн тӗп тӗллев тӑван халӑх, тӑван ҫӗршыв, ҫав тӑван халӑхӑн шӑпи, тӑван халӑхӑн малашлӑхӗ, тӑван чӗлхе малашлӑхӗ пире шухӑшлаттарать. Ҫав шухӑш пирӗн тӗп вырӑнта тӑрать. Партизансем килме те кайма та пултараҫҫӗ, анчах та халӑх пурӑнмалла ӗмӗрех. Ҫапла. Юрий Семенович, сирӗнпе калаҫса ларатпӑр та, пирӗн калаҫу хӑйне евӗрлӗ вӑл юрӑ пекех янраса пырать. Кӑна эп кӑна мар, сирӗнпе калаҫса курнӑ ҫынсем нумайӑшӗ палӑртаҫҫӗ. Хӑвӑр мӗнле шутлатӑр, сирӗн ҫакнашкал янравлӑ юхса пыракан, шӑнкӑртатса юхса пыракан сӑмахӑр? Юхса пыракан сӑмах тенӗрен ҫав пирӗн тӑрӑхра ҫав тери поэт нумай тухнӑ. Шетмӗ тӑрӑхӗнчен. Ҫапла унта пырса ҫӳренӗ Шупашкар поэчӗсем. Александр Алла мӗншӗн унта пынӑ? 37-мӗш ҫулхи йывӑр лару-тӑрура. Унта пынӑ вӑл ялта кайса пурӑнас хулара кунта ун пек, кун пек шухӑшсем комсомол пухӑвӗнче ӑна комсомолтан кӑларас тесе мӗншӗн сан атту та плащу та Хусанкай плащипе пӗр пекех эсӗр иксӗр пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пулмалла тесе айӑплама хӑтланаҫҫӗ. Пӗр эрнене пыра пычӗ пирӗн пуху тет сӳтсе яву пухӑвӗ педагогика институтӗнче. Вӑл вара ҫавӑнтан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Александр Егорович нумай тытӑнса тӑмасть хулара. Ҫав Шетмӗ тӑрӑхӗнчи ҫӑлкуҫсем, Ункӑ шывӗ хӗрринчи ҫӑлкуҫсем унти ҫынсене хӑйсене те, вырӑнти ҫынсене те хӗлхем параҫҫӗ, хавхалану кӳреҫҫӗ. Ҫирӗклӗ ятлӑ ялта виҫӗ поэт ҫуралаҫҫӗ пӗр вӑхӑталлах. Михаил Нямань, Юрьев, Элли Юрьевӑн ашшӗ. Сӑвӑ кӗнекисем 4-5 кӑларнӑ. Поэт пулнӑ вӑл? Поэт пулнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл тӗпчевҫӗсем те ҫырнӑ. Ҫавӑнтах Иван Рани ятлӑ поэт. Ҫавна пирӗн ҫӗклес пулать-ха. Вӑл талантлӑ поэт пулнӑ. Кайран курать поэтсене ытла хытӑ тапӑнаҫҫӗ. Вара вӑл вӑрман ӗҫӗн экономикин докторӗ пулса СССР Госпланӗн вӑрман енӗпе ӗҫлекен секцийӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлет. Ҫав ялтах Ҫирӗклӗ ялӗнче Мӗтри Ваҫлейӗ ятлӑ. Вӑл каллех наука ҫынни пулса тӑчӗ кайран. Вӑл пулнӑ Хусанкайӑн питӗ ҫывӑх тусӗ, тӑршшӗпех ҫыхӑнса пурӑннӑ вӗсем. Марк Аттая илсессӗн, Нестер Янкаса илсессӗн, Иван Патмара илсессӗн, Хӗлип Хӗлкее илсессӗн, Энджее илсессӗн, Пурте вӗсем шывӑн сассине итлесе ӳснӗ ҫынсем. Ҫав Шетмӗ, Ҫавал, Ункӑ тата Матьшӳ шывӗсене, ҫавсене шӑнкӑртатӑвӗ ҫав поэтсене ҫӗкленӗ пуль тесе эпӗ шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн Зоя Нестерова сӑввисенче те, Хӗлип Хӗлке сӑввисенче те, Владимир Харитонов, Юрий Петров, Геннадий Юмарт тата ыттисен пултарӑвӗнче ҫавӑ питӗ сисӗнсе тӑрать. Ҫав шӑнкӑртатни мана халь те илтӗнсе тӑрать, тӑван ялти ҫӑлкуҫ шӑнкӑртатни. Ҫав ҫӑлкуҫсен шӑнкӑртатӑвӗ халь те мана хавхалантарса пыраҫҫӗ. Ҫӑлкуҫсемсӗр пуҫне тата сире кам кӗтсе илет ялта унта? Ҫӑлкуҫсемсӗр пуҫне ӗнтӗ тӑван ял ҫыннисем. Анне ҫуккӑ темелле ӗнтӗ, халь аппасем те карӗҫ пурте, карӗҫ виҫӗ аппа пулнӑ та. Хам эпӗ пӗчченех, апла пулин те тӑвансемпе ҫыхӑну тытатӑп. Ҫыхӑну тытатӑп, унта кайсах ҫӳретӗп. Хам вӗреннӗ шкулта, Кӗҫӗн Шетмӗ шкулӗнче яланах кашни кӗнеке тухмассерен ҫӗнӗ кӗнекесене 20 экземпляр илетӗп те ҫавӑнта презентаци вӑхӑтӗнче ҫав кӗнекепе паллашнӑ вӑхӑтра ҫав кӗнекесене ачасене валеҫсе паратӑп. Енчен те Юрий Сементере чӑваш халӑх поэчӗ ят панӑ пулсан, эппин, сирӗн пултарулӑха чи пысӑк хак парса чысланӑ, хакланӑ. Тата та малалла ӳсме пулать-и вара? Унтан та ҫӳлелле? Ман шутпа, ӗҫленӗ пӗле ӗнтӗ. Манӑн ӗҫлемеллех. Чӗре тапать, куҫ курать, сывлӑш тухать. Чун хӑйӗн туйӑмӗсене хӗм кӑларса палӑртать. Апла пулсассӑн халь алӑ кӑранташ тытнӑ чухне, умра хут пур чухне ҫырмалла та ҫырмалла тесе шутлатӑп, тепӗр хут калатӑп, хамӑн туйӑмсене, хамӑн шухӑшсене ман ҫӗнӗ туйӑмпа, ҫӗнӗ шайпа, ҫӗнӗ хавхаланупа тесен те юрать, халӑх умне кӑлармаллах. Юрий Семенович, пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче хамӑр йӗркепе кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӑлана ман пӑсас килмест. Пӗрремӗш ыйту ҫавнашкал. Эпир паян нумай япалана тӗпчесе пӗлтӗмӗр сирӗнпе, анчах та сирӗн хушма ят пирки калаҫмарӑмӑр-ха. Сементер тени мӗн тени пулать? Сементер тени чӑваш ҫынни тени. Ӑҫтан килнӗ ҫак ят вӑл? Ҫав ят пирӗн несӗлсем авал пурӑннӑ вырӑнсене йӗрлесе тухас пулсассӑн Сементер ятлӑ хула пурри палӑрать. Ҫавӑнтан тухса тӑрать вӑл. Юрӑ сӑмахӗ тата сӑвӑ. Вӑл пӗр япала-и е расна япаласем? Расна япала теме тивӗҫлӗ эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн кашни сӑввах юрлама ҫуккӑ. Пӗррехинче композиторсем калаҫаҫҫӗ. Хытӑ тӑрӑшсассӑн Маяковскин сӑввисем тӑрӑх та ораторий тума пулать теҫҫӗ. Пулать те пуль, анчах та халӑх юрри тума кӑткӑс сӑвӑран кансӗртерех. Хӑвӑр вара юрлама юрататӑр-и? Тен, паян пирӗн куракансене Юрлама питӗ юрататӑп. Юрлама питӗ юрататӑп. Мӗншӗн тесессӗн юрӑ сӑвви ҫырнӑ чухне музыка произведенийӗ валли мӗн те пулин хайланӑ чухне кӗвӗ пусӑмӗсене асра тытса юлни ҫав тери усӑллӑ, кирлӗ. Юрӑҫ-поэт кӗвӗ инструменчӗсемпе туслӑ-и? Эпӗ туслӑ. Манӑн баян пур, эпӗ ӑна час-часах алла илетӗп. Эсир чӑваш халӑх поэчӗпе Порфирий Васильевич Афанасьевпа куҫару енӗпе тупӑшса ӗҫленӗ тенине илтнӗччӗ. Вӑл хӑех каланӑччӗ мана ун пирки пӗр пытармасӑр каласан. Ҫак тупӑшу вӑл мӗнпе вӗҫленчӗ? Кам ҫӗнтерчӗ унта? Порфирий Васильевпа эпир куҫару енӗпе анчах мар, пӗтӗм пултарулӑх ӗҫӗнче ӑмӑртса тенӗ пек, тупӑшса тенӗ пек ӗҫлетпӗр пӗр-пӗрне хисеплесе, пӗр-пӗрне алӑ парса, хирӗҫмесӗр, тавлашмасӑр тенӗ пек. Ман шутпа, Порфирий Васильевич маларах пырать вӑл енӗпе. Поэта яланах мӗн те пулин хавхалантарса пымалла паллах. Пӗрне ҫут ҫанталӑк, теприне, тен, хӗрарӑмсем, теприсене хӑшӗсем калантӑр, эрех те хавхалантарма пултарать тен. Юрий Сементер поэтӑн муза текенни пур-и? Сементер музи чунри туйӑм. Хальхи саманари поэтсене асӑнас пулсан, чӑваш поэчӗсене паллах, камӑн ятне эсир пӗрремӗш асӑннӑ пултӑрччӗ? Пӗрне мухтаса тепӗрне хурласа мар, анчах та сирӗн кӑмӑла ҫывӑх ҫынсем пирки Тӗрӗс, тӗрӗс. Пирӗн хыҫҫӑн килекен ӑрури поэт икӗ поэта асӑнатӑп. Петӗр Яккусен, Николай Ерентей. Аслӑрах ӑрусене аса илес пулсан вара кам пултарулӑхӗ сире ытларах? Аслӑрах ӑрусенчи Хусанкай, Ухсай. Чӑвашӑн кӑмӑлӗнче чи килӗшекен пахалӑх тесе эсир мӗне каланӑ пултӑрччӗ? Пур-и ҫавӑн пекки? Ытарлӑх туйӑмӗ. Тен, килӗшменни те пур? Чееленме хӑтланни. Сӑвӑ ҫырнисӗр пуҫне Сементер поэт тата мӗнле киленӗҫпе пурӑнать? Мӗн тума пӗлет эсир? Кӗрепле, кӗреҫе тытать алла, сенӗк тытать алла, хӑйӗн пахчинче питӗ юратса ӗҫлет. Ҫамрӑк чухне эсир спортсмен та пулнине пӗлетпӗр эпир. Ытларах йӗлтӗрпе чупма юратнӑ теҫҫӗ эсир. Шкулта вӗреннӗ чухне те, кайран та, аслӑрах ҫулсенче те. Паян вара йӗлтӗр ҫине тӑратри? Паян халь ӗнтӗ эпӗ кӑштах уксахласа утакан ҫын пулса тӑтӑм та ҫурран утатӑп ытларах. Чӑваш халӑхне малашлӑхра мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ эсир? Манӑн сунасси те, сӗнесси те пӗрре. Чӑваш чӑвашах пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ, Юрий Семенович, паянхи тӗлпулӑва килме май та, мехел те вӑхӑт тупнӑшӑн. Паянхи тӗлпулӑвӑмӑр, паянхи калаҫӑвӑмӑр асра юлтӑр тесе эпӗ Александр Николаевич Макарина хисеплесе, сума суса хам юлашки ҫулсенче пилӗк томпа кӑларнӑ ҫырнисен пуххин малтанхи икӗ томне парнелесшӗн. Йышӑнма ыйтатӑп. Тавтапуҫ, Юрий Семенович. Питӗ пысӑк парнешӗн. Саламлатӑп. Иккӗмӗш томне те йышӑнсан тархасшӑн. Тавтапуҫ. Поэмӑсем. Юрий Семенович Сементер паян кун та вӑл 78 ҫулхи ватӑ ҫын мар паллах. Вӑл 17-ри яш пекех. Ҫавӑнпа малашнехи пурнӑҫра та сире ырлӑхлӑ Ҫавӑнпа малашне ҫаплах пулма тӑрӑшӑпӑр. Пурнӑҫ ырлӑхне паллах ытларах та нумайрах пулма сунасшӑн. Тавтапуҫ. Пирӗн паянхи кӑларӑм хӑни чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.